Me·chiksa chi man·anggipa mo. Jekon aganode me·chik exam sena re·anggipa me·chikara chi man·pakachim mo. Ia chi man·pakenba biara jokgrikaha mo. Uakora sala. Ia biapona chinga re·baaha. Ia biapona re·baeming da·o na·simangna videoko ka·enga. Da·aro chi bang·e dongkujaenga. Indakeming uan mo. Ia pangon me·chikara baji rikako na·simang nikna gita man·gen mo. Ia bol pangon me·chikara baji rika. Aro iano donge ba iano pil·tai dal·bapilenga mo. Aro iano re·bani miksonganide maiana. Haua nikatengaba mo. Uchiara Timpreng dolong. Jekon aganode ian chingni. Oh my goodness. Sakantikon kusi ong·e rimchaksutaia Gisik Ka·tong Gimikchi angni Mangsam Vlog channel-ona. Indakeming ripengrang na·simangna da·salde u·iatna ba ma·siatna mo, da·oba changsatai chingnade ba chingna, chingni songni ba West Karbi Anglongode dukni sokbataijok. Na·simang video clips-ko nike ma·siengnok mo, dukni sokbataijok. Maiana, re·anggipa antignisan ong·aigenkonbo mo. Na antigningba ong·kujaenga. I think bataha antignide. Chi dal·achim mo. Chi dobiako nikna gita man·aha. Chi dobi mande sripe siako na·simang nikna gita man·aha. Uandake, da·oba apsan daken ong·baengaha mo. Chi dal·baengaha. Da·oba uni gimin na·simangnaba, na·simang chanchinaba iara gitcham video ia ong·jane. Indiba, da·oba pil·tai gital videosa taritenga. Mijalni chide dal·baenga. Indiba ching songrangode napkujaenga. Indiba badia badiaona chi sokbaengaha na·simangnaba joljol mesokna gita am·enga, na·simangba re·bachina ang baksa aro anga mosa saksa comedy-koba rimjole re·na gita am·enga. Hai na·simangba re·pabo mo. Ian angade salanti inode intro ong·a sabrangde nina spiljaenggen aro bro. Nang·ko aganjaengane, indiba na·de ong·ja. Indiba ka·sapae kema ka·bachina anga backpack damaia mo. Backpack damaiani miksongode mai dakana. An·tangko improve ka·ata mo. An·tangko improve ka·ata. Uandakesa mandekora salna gita man·a. Mande backpack damgija mangmang ku·rang ku·sik on·gija. Lekin video ka·ode manderangba suk ong·ja mo. Sabrangde. Indakeming angade aganatenga kattako name talate ra·esa. Na·simangna videoko mesokatenga. Hai joljol re·bachina. Indakeming ian ong·a Kubli chibima ba Kubli river mo. Ian dakpile chi ta·rake re·engane na·simangde nikatjanaba donga mo. Nisokatjaenga. Indiba iade apchunggipa mo. Timpreng dolong mo chingni dolong ro·batgipade hau chisane bilongen chel·kuenga. Uchi ja·mano re·ange mesokatgen mo. Indakeming ian ong·a mo. Jalo chi dal·ora maidake dal·ana. Na·simang ching songrang chiara maidake mande songrango napa chi mo. Ia jekon aganode chinga dongengaba hoi chi mosa saksa comedy donga mo. Jekon aganode ian dakgipa kagipara chiko champengna kagipara bi·prakane chakna amjaim. Da·ode ia re·baenga ka·sing ka·sing re·baenga mo. Ian dakgipan bi·prakani giminsa chide dal·a dakaiane chide dal·a. Da·ode bi·kujaenga ia chibakde. Indakeming napkujaenga mo. Ian ong·a bosta ba salja ineba agana, plastic-ni bosta iade ba salja. Indakeming iakora maina ra·bana chiko kachangna gita ino a·mangko boraiming a·mangko chipe kana gita ra·bane. Ripengrang, na·simang nikna gita man·gen mo. Na·simangna pil·tai anga kattako aganatna, agan dapdapatna piljaengjok mo. Chi da·oba pil·tai dal·bapilenga mo. Aro iano re·bani miksonganide maiana. Haua nikatengaba mo. Uchiara Timpreng dolong. Jekon aganode ian chingni mingsingbegipa chingni ian West Karbi Anglong side, Assam side. Indakeming uan ong·a dolong ro·gipa mo. Ian ro·begipa dolong. Uan uara dolongara expire date mo. Jekon aganode bilsi bon·a matchotani gimin ia dolong uara bang·e gari re·na chakjaenga mo. Indakeming na·simang nikengnok chinga chini rama two-way ong·pilenga. Indakeming ua dolongkoara galaenga mo. Indiba da·o pil·tai ia gita dolong gital tariengachim. Ian ong·a dolong gital tarigipa mo. Ia gitan tarienga ia machine ong·achim mo. Ian ong·a dolong means de ian post on·engachim. Uandake niatbo u·chana tarigipakon ini gimikkon chi dal·angako ba chi man·pakanga ini bosturangkora mo. Batiba ro·gen ne, ia dolongna batiba ro·gen. Uchi ja·man sambachi na·simna re·e mesoken mo. Aro hau uchiba re·gen mo. Ia pil·tai. Da·sio hau chi dongachim mo. Ia machine dongbachi ong·gitan dolong gital tarigipako mesokatachim mo. Da·oba na·simang anga agana uchi re·anggen ine, indakeming da·o anga re·baa, ian dita chini ta·rakbe re·baenga na·simangna camera-o dakpile ong·jaengnaba gnang, indiba real-o, ian ong·a irrigation chi watgipa supply muchu. Nio ade jakon. Niatba mo, kena, angade kena. Oh my goodness. Hai, da·ode hauchi re·gen mo. An·ching da·ode hauchi re·eming na·simangna mesokatgen mo. Ian ong·a chinga Tumpreng dolongo gadoe mesokatenga. Ian ong·a Tumpreng dolong chi dal·baenga mo. Ian ong·a Tumpreng garden part ong·achim, anga na·simangna mesokana, hai uchi an·ching re·gen mo. Da·ode dolong pilsaona re·bajok, na·simangna uchi donge anga video ka·atachim mo. Indakgimin ripengrang, man·a ong·ode chinga mijalo jean me·chik saksa exam sina re·anggipa chi man·pakanggipa biapchinaba man·a rama jokua ong·ode re·anggen mo. Ong·a Tumpreng reserve mo, Tumpreng reserve-o re·ba chinga. Tumpreng reserve-o re·baiming. Ia, mijalo mande chi ga·akgipa me·chiksa man·anggipa bagipa jaga gita ia. Ia jaga gitan na? Hai, ia bolon dongrikam mo. Ripengrang. Mijalo me·chiksa chi man·anggipa mo. Jekon aganode me·chik exam sina re·anggipa me·chikara chi man·pakachim mo. Ia chi man·pakenba biara jokgrikaha mo. Uakora sala. Ia biapona chinga re·baha. Ia biapona re·baiming da·o na·simangna video-ko ka·enga. Da·ode chi bang·e dongkujaenga. Indakeming uan mo. Ia pangon me·chikara bajirikako na·simang nikna gita man·gen mo. Ia bol pangon me·chikara bajirika aro iano donge ba iano donge aro uchibak mande bang·a mo. Ua me·chikora uchi bajigipako salba mo. Indakeming da·o chinga ia biapona re·ba na·simangna mesokatna gita. Indiba da·ode iano chi inditode rakkujaenga, chi dal·kujaenga mo. Chi napkujaenga uni gimin chinga re·bajok. Tokon. Mangsa man·jokna? Mona tok. Hoel. Dal·ama? Bo mesokatcheng. Mangsa na·tok man·jok ine aganenga. Man·jok hoel na·simang maiba dake minga. Ripengrang na·simangna pil·tai aganatengane. Ia biapon ong·a na·simang bebe ra·jaode video clips-nikoba nibo mo. Yang jawajok chingaba man·angjokode na·simang maidake video ka·e mesokatgen. Oh, ia songde mai mingachim? Kolongka. Kolongka mo. Iade, ian A·chikrangoni giseponi first chi napchenggipa song ong·a. Aro uni ja·man 8 number ineba agana. Uchi 8 number donga, ua songchi 8 number-chiba re·gen. Indakeming ian song uchi chinga re·angna a·bachim mo, uchi dolong dongachim. Jekon aganode Rengre dolong, na·simangna dingtang biapchi re·ange mesokaenok mo. Je miksongni chinga re·bachim ua uchi mo. Ua dolongchide chinga re·angna man·jaha, Rengre dolongchide. Indakeming da·o ge·sa dolongona ba jal·ang ba na·simangni bridge mo. Uandake mijalora uno chi gapachim mo. Uakon doba pil·tai anga mesokatenga. Iara bade songming, iaba Kolongka ba Deramuk ga·ken iade. Deramuk ong·gen mo. Ma·sipilja mo. Ia dolong ripa ne, ia dolong ripa mijalo. Ia mijalode ia dolong ripa. Aro ia na·simangna ia dolong chuakgipako nikengakonba mo. Tol·jane. Nangmane promise-ba ra·daigen. Ia dolong ia jekon nika ua ino chi gapane iano chi re·a. Jekon aganode chi plat re·ane ia dolongko ripa. Indiba ia da·o gitcham skang, means gitcham ong·ja. Iara a·bachengenga da·o taritenga mo. Taritenga gitchamde iasa. Mo, uni gimin bi·wakangako na·simang nikna gita man·gen. Uni ia biapko na·simang name nibo ma·sigen mo. Ia gitan chi dal·achim mo, anga re·angna gita am·achim. Aro uan somoio me·chik mo, me·chikmarang ba burirang jakle re·bako nika mo, na·simang angni video jakle re·bako nikachim. Mo, uan ian biap ong·a, anga skul nokrangko na·simangna mesokataha, aro anga uchina re·angming da·ode. Jalo anga re·bana man·jachim mo, ia biapona. Da·o pil·tai re·baiming mesokatenga. Uchi gariko park ka·e donbajok mo. Andikeming ia normal bi·sarang da·ode re·angenga mo. Anga ia ge·sa location ba ge·sa biapona re·ba mo. Jekon aganode chingni Bapaki Pare ua me·chikko mo, na·simang video-ko nigiparane, Bapaki Pare ua me·chik video-ko na·simang nikakonba mo. Uani nokkora anga nina gita re·ba, ba bini video viral ge·sa ong·a mo, chi dal·enga mo, bisongni nok ia baganrango chi dal·aha. Andikeming bini nokko biara reels kal·achim mo. Ua chi dal·ora biara reels kal·aming, reels kal·ora bini 1 million-rang gadoa. Ua me·chikko na·simangna mesokatgen aro nokkoba ian angko ramaona nichaksujok mo. Mai khobor, namenga konba? Namenga. Hai, namenga. Ia 1 million ong·achim mo. Ia biapko angaba ino re·baiming bikoba mesokatgen. Aro reels-koba anga na·simangna mesokatgen. Uno kal·e biara 1 million man·a mo. Ripengrang, anga iako sound-ko on·atode anga copyright man·aba donga mo. Uni gimin copyright man·a kenimo anga na·simangna sound-kode on·jawajok. Maina da·ode bilongen kenanirang bang·a mo. Na·simangna video clip-kode mesokatenga, indiba sound-kode on·na man·jawajok. West Karbi Anglongni Jekon aganode Instagram-o viral ong·batgipa, followers ong·batgipa, ia chi, ino chi dal·achim mo. Ia chi dal·oara biara ino reels kal·enba 1 million view. Chingnaba jodi 1 million re·bachim. Agana 1 million man·ama man·jama, angaba 1 million man·ama man·janama. Binaba biko follow ka·bo aro like ba on·bo binaba. Dio 1 million ba view man·bo. 1 million ba view man·bo aro binaba ka·sachake na·song follow ka·rimbo aro subscribe ka·rimbo YouTube ba donga bini. Nigipa ba ni kal·giparang biko follow ka·jaode ka·bo. Bini maibako Sarmila na? Sarmila donakon Sarmilani bini Instagram account-o donga, na·simang re·ange nibo. Sarabe on·engjok chingna. Ia saksa komodi cha·na ringna bokare dongna jawani nok ong·oba. Kra cha·ja mukugrak. Ian 8 number area mo, 8 number uchibakde, jekon aganode Nikelin Marak mo, Nikelinni nokchina re·anggipa rama ong·achim. Nike nibo, da·o chi dal·baengako na·simang nikna gita man·gen mo. Chido dal·baengaha. Nokni manderang ong·ama chi dal·baenga. Tarina simsakna nangenga bisongara. Anga uchiba re·anggen. Namengaha. Chi gaengjok mo sa·rarangode. Nokchi napna bang·bajaengaha. Deba na·simangna seng·gnang re·ba tarie mesokatenga mo. Chim deba chi ta·raka mo. Chi ta·rakani gimin anga re·angna man·jawa jokon. Re·angna sikachim. Mijal ama bi·ang pilengjok mo. Ian nibo, sagal gita nikaia mo, chibima gita nikaia. Chi darakako nia. Ian New Bithung Public School ong·aming ne. Chonbegipa school ong·genchimoba bilongen ga·suachim, ini percentage-rang minste, ini jegita mande sak exam seabo matric-oba, anditan first man·aha, letter man·giparangba dongachim mo. Andiba dal·nan kattachim ba dal·nan miksongachim, dal·de school kuligenkon nisa, kuligen ine aganachim mo. Angni notangba inon re·achim, class bia 6 ong·aha. Angni nogipaba inon re·achim. Dakgipa mai daken chi dal·an school kuligen ine chanchiachim nibo. Andiba mai daken chiaran dita ong·aha. Ian ong·a mo, mijalonin chi dal·giparangniko a·bol tom·giparang dakpile bang·pret mo. A·bol man·rikachim. Andiba da·o batai dal·pilenba a·bolrangkode ia mijalo chi dal·gipani a·bol ja·bak sipe donana mo, ja·bak tom·e donaha. A·bolrangko nike tom·e donaming. Andiba da·oba pil·tai chi dal·ba pilengaha. Uamangnade da·oba a·bolkode man·aigen nokmo available mo. A·bolde chi dal·a dal·ana a·bolrang dongkuengachim. Uakoba ra·ekuchim da·oba pil·tai chi dal·baniko na·simang nikna gita man·gen. Anga mijalo uani iarangniko anga video ka·eming na·simangna mesokachim mo. Na·simang chanchinabe gitcham video-kon upload ka·taiengani ong·ja. Indiba da·oba pil·tai chi re·baeming da·oba ianrang ka·na re·baha. Niatba mo. A·bol kamaengajok uamangde. Achak pisakoba ra·jole re·baengjokmana banikoba man·bama. Ha? Achak pisa. Ia achak pisako man·bama chio. Na baniba? Achak pisa man·bakonde.